Ubhedi mrakaboyi. Ngiyathokoza bomkhulu. Bacegwa mama dala. Nguyu longo ngubani Ngihlanyana. ngongkhehlanye Ngihlanyana nangu. longo ngubani lokujana mathabata kunombori mathabata Iye mathabata lo ngumathila. ngongumachila Ngolitwinsi nalo esibuya wilo. wona lesibuya kuyenjilo Yeah. Itwinsi lakhe leli Itwinsi lakhe leli. Siyathokoza mathila. Kade khulu wena. lo mtabela lo Somtabela bengazi ukuthi nakathi KwaMthimunye kosobani. iye Awazi nangu somtabela. kosomtabela Yeah, siyathokoza kehlanyana khegulama bhecha leli. Mapiti lukhamba nje bathi hayi bathu. Ufuze yena ngikho-ke ningamrarekeli Yawa. iye Sasingarari. Siyathokoza kehlanyana. Nokhulu. ngukhehlanyana sorry Nekhulu. iya uqinile gogo ngiloba bobo Thina kwafika ukhohlela mntu ukhohlela qedwe. iye gogo Ngijikele ngawo khulu. kukhokho lo ngukhokho lo Long khokho. Lukazana. awangwakade ngo-18 Ngiyakutshela. wazalwa ngo-1858 Yebo. madoda Wahlola saphila besafula. ngo-1858 Yeah, lokhanje sithele abentwakade kulo ngo-18 yeah. Khulu. Yakhamba kumntwana kaboyi. Sewubuyela kwakhe sikhambe nani bogogo. Khulu sikhambe nani mahlangu. Siyathokoza. Mina ukhehlanyana. Ubaba thina ke besiphenduka sijike ingibaba. iye